Nayi indawo yasePhongolo kuthiwa kusebhodweni la. Iphi indlondlo yamanzi sifuna izosingenela la. Isibonela abanikazi bayo le ndawo le. Indlondlo yamanzi vela ndoda sikubona. Dumelang, welcome back and thank you so much for joining me. Na le dikwele lena le hono ke rile ga ke re papa ka kopana le video ya moshimane ngwe le sogana le bolela gore le nyaka gore indlontlo ya semanzini a tla tsene ka gare ga nnoka e ba e bitsang pot e le mokwela ntse a bolela gona mola go mora a tle mo la tla kopane le bannikasi ba ka mola metseng a tla gone go ba bontšha gore wa gona ga se ja kopane le bannikasi ba ka kwa gare ga metsi le indlontlo ya metsi a re eng mange nna kae a se ka mo ile gore ke tlo tsena ka mo nna zanga ka ba proud ka re nna ke tsena dinoka ka mokana nna ke tsena mo ile gore ke laetswe gona ke tsena ka mo ile gore ke rometse ke barongwa mangelo ya ka ile gore a re ke tsene ka mogare ga a sidiba go ba noka go ba diphororo tse ile gore ke tlabe ke tsena ka gare ga tsona motho o tsena ka gare ga dilo tša go thuša dithaba tša gona kore da boifiša mo a leng gona ga go ne le motho kore o kwa bolela le ditšhwena di re a di bolediše ntšhwenele ya rabe re a e bolediše ke re batho ba filwe ne re gifted ka go fapana-fapana ga rena mara jalo se ka re ge motho a bontšha bokgoni jwa gagwe wa nagana gore mohlho mongwe o kgantšhetša batho ba bangwe ka gobane le wena o ne le bokgoni jwa gago jo e leng gore botseba ke wena so indlontlo ya manzi a butola ke a mo respecta I respect indlontlo ya manzi ka go tsena ka gare ga didiba tša go fapana-fapana diphororo ba bangwe ba re kae gomme motho o rwele ka metsi ke re everyone o e leng gore o tlo tšweletša bokgoni ba gore o tla ba rwele ka seo e leng gore o tla ba se dira o nyaka mpotse gore indlontlo ya manzi jalošite a rwele ka metsi ge e le gore o ba rwele ka metsi be a ka setšhabe go ya ka molapotong yela na e tlo tsena ka molagare ga poto ela ene o ka mo lebelela mo di-videong tša gago go nne le mo e leng gore ge ya ka re a re o dira ka letlotlo lela la gago like o theeletša gore bokoti molete ko mokaka mo e leng gore o feta gona ge ya ka re a fakela letlotlo lela la gagwe la subelela fase ga a tsene so gore motho ola ga a tsene mo go le mo gongwe o tsena mo go dumelelegang gore a ka tsena re no se tsebe gore o kgonana jwang le tšona gore o boledišana jwang le tšona ka gobane go bolela nnete mo a tsenang gona go a boifiša wa bona ke rile ke bona a tsena ka metsing go bonagala tlhogo fela ka re jo batho ba ra motho o ke palantsha ka dikota tšela kae ge metsa se tša go tšea dikota tšela di ka sebe selo so ge motho a ne le maatla o ne le maatla e leng gore o a filwa ke tsebe ke tla re o kgona jwang o mmone a tsene ka gare ga metsi a mang a matlakala mang a matala gore le gona a boa ka melala megolo a tsene ka motho le wa boifiša ene o sa le yang mara dilo tša di tsamayang banna indlontlo ya manzi uNkulunkulu abe nawe ene ngimswati asimzulu semanje bengithi ngikhuluma isiZulu nyana ke jona tšeo and thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, lerata ke nna, tata.